Аһа. Чэ үтүө Үтүө күнүнэн, өрөбүл күнүнэн, өрөбүл күнүүммүтүнэн эҕэрдэлээн туран да уонна оттон күммүт уһаан, кэлэн иһэр кэлэн иһэр курдук да күммүт чаҕылыччы бүгүн тыгыы бөҕөтө биһиэхэ үчүгэй баай күн буолбут. Аһаа, наһаа харабын бу хайдах чэ буоллун да хайдах баарынан оттон. Саас кэлэн иһэр, уһуктуу буолан эрэр диэн да биһи үлэбит-хамнаспыт оттон салҕанан бара турар. Хаҥам иһиллэр? Хаҥам иһиллэр? Иһиллэр. Сөп, хорошо. Үлэбит-хамнаспыт бара турар. Оттон үөрэбит эрэ биһи бу билигин Академия успех вместе амбассадордара Саха сиригэр элбээн эрэбит, интэриэс бөҕөтө буолан эрэр, отто ол өйдөнөр, тоҕо диэтэр буоллаҕына бу биһиги академиябыт аан дойду таһымнаах международный портал, ол буоллаҕына буор босхо киһиэхэ барытыгар омугуттан, сааһыттан тутулуга суох туох биэрэр возможность биэрэр, кыах биэрэр. Бу доруобай буоларга, олоҕу тупсарарга уонна туох ылсан үлэлиир буоллахха оттон туохха дохуокка таххарга наһаа үчүгэй киһиэхэ туох биэрэр возможность нууччалыы эттэххэ сөп. Инньэ гынан буоллаҕына интэриэс үрдүк. Оттон үгүс өттө бары даҕаны доруобуйабытынан кыһалҕатыйаммыт бу дойдуга бу дойдуну булбуппут. Онон буоллаҕына уонна ону бу биһи тугу туһанныбытый, тоҕо манна баарбытый, дьэ туох айылаах ол алыптаах академиятай диэммит да дьоммутугар-сэргэбитигэр кэпсии сатыыбыт. Саха сирэ барыта маны билиэн наһаа баҕарабыт, дьон барыта маны туһаныан наһаа баҕарабыт да. Ол иһин буоллаҕына дьэ били бу элбээммит, хаҥааммыт, кэҥээммит, хас субуота аайы маннык хамаанданан үллэстэммит, маннык көрсүһүүлэри тэрийэбит. Манна республика араас муннуктарыттан кытталлар. Аһа. Уонна буоллаҕына бу билигин бу кэккэ биричиинэнэн бүгүн сырдыгына ыытыахтаах этэ. Аһа, аны то кэккэ биричиинэнэн мин ыытабын гынан баран кини хамаандата диэхчэ. Аһа, кини хамаандата бүгүн тылы ылыахтаах эп. Онон буоллаҕына онтон манна суруттарбыттара кимнээх кытталлара да. Онон буоллаҕына аан бастаан Тааттаттан сибээс холбуубут дуу, Тааттаттан Ирина Константиновна Шестакова аҕа тыл биэрэбин, бэлэмнэнэр Алена Татарина. Ирина кэнниттэн Алена бэлэмнэнэр һэп. Дьэ, Ирина Константиновна истиэххэ эрэ, баһаалыста, бэйэҕин билиһиннэр, хантан сылдьаҕын? Здравствуй. Здорово. Улаханнык хаҥар эрэ? Кровать иһиллэр да? Аһа. Ааха. Дьэ, дьэ, Иһиллэр дьэ. улаханнык. Аха. Дьэ, кэллэ. Доруобуйабынан кэлбитим туох оҕо эрдэхпиттэн короче туох били иринньэх баай оҕо олох эһэхэй эрдэхпиттэн онтон ол хаалан дьэ астма, бронхит, аллергиялаах этим улахан баай. Биирдэ эмис этим, бу сыкка буруоҕа хайын маннык түптэ буруотугар ити күөх иһин махпыт буруоҕа кыайан таххыбат этим. Араас бопторон киирэн барар этим. Уонна били даже хөтөлөмүн кыайан сразу реакция биэрэммин олох маннык таттарарга тиийэ барар этим. Уонна били онтон кэнники дьэ оннук сылдьан сылдьан дьэ оннук били кыра-кыралаан бэйэм мээнэ тугунан местнэй эминэн эмтэнэн улаханнык эмтэммэккэ сырыттаҕым дии. Оннук дьэ оҕолор сылдьан били хайаабыт. Ото бу сааһыран бараммын дьэ өссө улааттан тугайым табах ытыгар иин боруоста күмэйим сразу батыһахтар этэ. Сразу олох туохха гормоҥҥа киирбитим, гормон суох бэйэм сылдьыбат буолбутум. Уонна туох били балык сытын иһинэ баһа турар этим, дьэ балыкпытын гаражка буһарар этибит. Инник буруолаах сыттааҕыттары парфюмерия. Парфюмерия биирдэ сатаан ылбат этим. Краска кэлиэ да ардыгар олох реакция биэрэр этим, аллергия этим. Бу онтон ковидтаабытым дьэ бааппыт ыарыйбыт. Наһаа улаханнык ыалдьыбытым, конечно, били тыҥа миин куһаҕан буолан иһин. Уонна аны простаиккастаахпын өссө Онно улахан баатыгар ыалдьыбытым, вообще олох туох били ыарахан эмп оҕолбутум. Тимири ылбытым, өссө туора тымыр кэҥэтэр туора аҕалбытым эми биэрбиттэрэ. Ол кэнниттэн син оттон бэттэх кэлэн ыйы быһа ытан баран тахсыбытым. Эрээри кыайан хаампат диэн этим барда. Онтон дьэ син арыычча оронтон туран иһин буолан бараммын уйааран биирдэ туох инста хаһаатам туордубут этэ. Онно араас подпискаламмытым хаҥатан хайааттаҕына подпискаланан бараммын син балачча көрбүтүм, онтон туйаараҕа бэйэтигэр Ону кини сразу группаҕа киллэрбитэ, ол группаны ыйы көрбүттэр. Кыччаата кыччаат. Ээ, наһаа кыратыһаарым балахтычча улаханнаах харыбыччаны. Онтон тохсунньу 13 күнүгэр бастакы сакааһым. Это кимтэн ыраатылаһан ылбытын туйаара туох киирбитэ ол. Бастаан сакаас биэрбитим, онтум ырбаайанныр дии. Ол иһин кимтэн Видео ыра тоҕо буолуо? Аа, илииттэн атылаһан ылбытым уонна араас испитинэн барбытым. Элиэ булбутум уонна именно-код ылбытым уонна испитинэн барбытым. Онтон сөбүлээбитим, это араас туһалаабытын киирэн бардаҕа дии. Араас сэниэлэммитим уонна сыыйа баайа оттон тугум барыта били куһаҕаным барыта хайаан. Билигин бастыы аллергиялаабатаҕым сыл буолла, бу тохсунньу 13 күнүгэр биир сыла туолбута. Бу академияҕа киирбитим уонна бу питаниенан аһаабытым биир сыла буолбута. Уонна буоллаҕына туох уонна били артроз третьей степени атаҕым куһаҕан уҥа атаҕым башчы кыайан хайаабат хата кыайан токуруйбаа диэн бу барыта фармация эм бараан туохха уочаракка турабын короче туохха эндопротезка. Ону бу тааттан оллур-боллурга кыайан хаампат этим мукта бараат дьэрэтин натерибинэн биитэр туран ыраах хас сыһыттаатым эрэ. Онтон бу эмиһиэхтэн олох били хаамарым оттон улаханнык тупта. Били атахпын наһаа соһон хаампаппын кэм ылан хаамар буолбут. Онон наһаа туһалаах этигэ кэлэммин олох абыранным, олох билигин булана оҕолорум бары иһэллэр, дьиэ кэргэним бары иһэр. Билигин бу саҥа продукцияны ити Сибирскэй ылам папабытыгар иһэрдэбит, бары сиэннэрбэ кытта иһэрдэбин. Оҕолорум эмиэ результат бөҕөлөр. Кыыһым булана оҕолоноругар били тааһы хайдыбыта 9 сыллааҕыта. Ону буллана туох бар эминэн барытын эмтэрин бэйэтэ быраас. Ити Турантаев оҕонньорго иһин барыта сылдьыбыта да туһамматаҕа. Онтон билигин Элиэп уонна Акселер иһэр турукта олох ыарыытын умунна, наһаа туһалаата. Уонна бу кыра биир кыыһым буллаан эмиэ били бүөрэ аппарат иһин кэтиллэр бүөрдээх этэ пока физкультурник испитэ эмиэ ол буолла. Инник да уонна оҕолорум бары ити сибирскэй продукцияны эмиэ сылдьаллар. Онон бу академия кэлэммин олох просто били харахтыын сырдаатым диэбит буолла. Дьоннор даже ааспыкка балыыһаҕа сиэммин көрдөрө барбыппар ол бырааппыт көрөн соһуйбута. Тыынара хата уларыйан хаалбыт дии олох сразу киһиэхэ биллэр. Аҕалаабат да буолбуккун иһин диэбитэ. Хайдах истиниин диэн эҥээрбитэ аҕай. Онно кэпсээтэҕим дии маннык клеточное питаниены аттыы билиин диэммин. Дьэ соһуйда аҕай. Просто эҥээрдэ олох бэйэм ыламмын иһиэм этэ ини диэтэ. Балтыбар ээ эдьиийим эмиэ наһаа тыгыдьар астымалаах ини диэн кэпсээтэ инник. Оннук инньэ туох бөҕө. Дьоно манна эмиэ биир одноклассниктабын киллэрэммин эмиэ хайыыбын ити эмиэ атылаһан иһэ сылдьар. Бу соторутааҕыта ити биир инбэлиит оҕолоох кыыс эмиэ суох DVD диэн Надяттан ылбытым. Надяттан ыламмын бүгүн тиксэрдим оруобуна үөрүү-көтүү бөҕөлөр. Уола бастакы тугун бүгүн испит, туох аутизмнаах оҕо. Үчүгэй баатыр испит мээнэ эмиийин испэт эбитэ үһү, тугу да сиэбэт эбитэ үһү, мээнэ биэрэллэрин ылбат били аутист буолан туох буйна иһин соҕус. Ону хата баһа да үчүгэй баатыр испит уонна элбэх бааны ууну иһин үчүгэйдик иһэр эбит. 65 киилэ 10 саастаах оҕо ыйааһына. Иннинэн маамата эмиэ үөрдэ аҕай. Онон Надяҕа эмиэ махтал уонна Хардаанабар махтал улахан. Уопсайынан куттаммакка эрэ хайыахха наада эбит. Мин били өр баайа дьуптум диэн тыйбын наһаа кэмсинэбин ээ билигин. Акаары баайдык өр баайын ыалдьа-ыалдьа ыарыыбын били хайыы-хайыы итэҕэйбэккэбин өр баайа сылдьыбыт эбиппин диибин. Айыкка биир күн кыыспар хайааммын иһитиннэрбиппэр олох кыыһым давай хакастыахха диэн олох просто күһүнэн хакастаттабыта уонна олох баары дьиэм эбитэ ол билбэтим. Олох просто абыранным олох харахтан сыыһырбыт курдук. Олох таҥараҕа махтал Туйаараны Туйаараны куйаар ситимиттэн булбуппар диэммин олох оҕолорум бары итэҕэйэннэр бары киирэн билин улахан кыыһым туох Сибирскэй наарыйа сылдьар эмиэ хата пока улаханнык эппэппит гынан баран эмиэ туһаннылар аҕай. Туох кедровитин иһэллэр, цеповитин иһэллэр, туһанныбыт аҕай дииллэр. Уонна өссө биир туох пока эппэт диагнозтаахпын өссө результат өссө үчүгэйдик кэллэҕинэ кэпсиэҕим. Кэнники. Хорошо. Аха. Дьэ махтал барыгыттан. Туйаарабар махтал, Сардаанабар махтал. Куруук маннык үбэлиэ малы сылдьа, кычаас дьоҥҥо үчүгэй олох. Сотору куораттаары сылдьабын, аны Сардаанабар киирэммин өссө туохпун оҥоттороммун дохуотка үлэлиэхпин баҕарабын. Оннук. Аха. Оннук. Сөп. Дьэ, балары. Ирина Константиновнаҕа махтанабыт. Аха, бу Уус Тааттаттан хаҥарда. Ирина Константиновна биһигини кытта ахсынньы ыйга Таатта буолбатах. Иркутск Э? Туора күөл. Ээ, Туора Таатта Күөл. Туора Аха, Күөл. бырастыы. Аха. Туора Күөлтэн хаҥарда. Биһини кытта Иркутскайга бу хаҥа сыл иннинэ бу академия улахан мероприятиетыгар барса сылдьыбыта. Онно наһаа үчүгэйдик сылдьан, били гостиницабыт хоһо үөһээ этэ, ону ыалдьар атахтаахпын диэбэт диэбит курдукта аһаа киһи билбэт холобура да бу кэпсээбитэ буоллар мин билиэм суоҕа этэ холобура уонна онно тиийэммин хаҥа билсибитим маннык тыыннаахтыы дьэ утары сирэ эт сирэй көрсөн диэ инньэ гынан результаттарын истэн бараммын наһаа үөрбүтүм олох аһаа кырдьык академияҕа кэлбитим үчүгэйэ, бу маннык элбэх дьоҥҥо маннык туһалыы сылдьыбыт киһи диэн да. Онон результаттарын уонна куттанан кэпсээбэт иин дьоннор бааллар, сглазик гыныахтара, оннук маннык диэн да, баҕар төттөрү эмиэ ыалдьыам иин диэн. Ону оннук буолбатах, оттон бу, бу маннык үтүөнү билэ сылдьан анныгар баттаан сытан бэйэн эрэ үчүгэй буоларын эмиэ хата сыыһа курдук. Онон былаана бу маннык үтүөнү үллэстэр дьоммутугар олох улаханнык махтанабыт. Уонна билигин Алена Татаринаҕа тыл биэрэбин. Араскыта биир дойдулааҕым буолуохтаах. Алена, сирэ холбон эрэ. Аха, дорооболорун. Здравствуйте. Иһиллэр да? Иһиллэр, аһаа. Камераҥ холбуоххун син дуу? Манна хайдах холбуурбун билбэппин эбитчи. Ханна Аха, баарый? иннэ камера ойуута баара буолуо. Ону Баттаатым дии. баттаатаххын Таҥас уонна өттүгэр камера баар. уонна передняя, передняя камера диэнэ транс баттаара. Оо, дьэ, булбакка сылдьабын дии. Динамик диэн баар, уонна бу туох Аха. микрофон баар, уонна выйти эрэ диэн баар дии. Аа, да. Чэ буоллун оччоҕуна, аһаа бириэмэбитин ыытымыаххайын. Мин Кэпсээ. буоллаҕына Татаринова Алена диэммин, Ньурбаттан сылдьабын. Аа, туох Аа, а так манна куоракка көһөн кэбиспит 2021 сылга мин бэйэм доруобуйабынан били хайаан мөлтөөн. Аа, 2020 сыллаахха мэйим эргийэр буолан хаалбыта. Охто сылдьар били туох Ону буоллаҕына уонна кулгааҕым истибэт буолан хаалбыта биир өттүтэ. Ону луорка көрдөрбүтүм. Ньурбаҕа олордохпут дии олоҕуна. Луор бэйэтэ эмтии сатаабыта, онтон чээн биир сатаан үчүгэй буолбатаҕым иһин куоракка ыыппыта, РБ-2-ҕа. Онно өр баҕайы сыппытым, ыйтан ордук. Онтон дьэ хайыы сатаан бараннар Эпэрээссийэлээбиттэрэ, өр бааһы тыыран бараннар. Бастаан микрооперация хайаабыттара, кулгаахпынан киирэн. Онтон үстэ оннук гыммыттар, үс төгүл. Онтон хатамматаҕын иһин наркозтаан бараннар, кулгааҕым кэннитин хайытан бараннар, утутан баран дьэ эпэрээссийэлээбиттэрэ. Онтукайым буоллаҕына кэлин туох опухоль буолан хаалбыт, это опухоль эбит диэн буолбута, менингиома. Онтукайым буола головной мозговой баар эбит отуйдаҕына. Ону кулгаахпынан через хайааннар билбит этилэр. Туох хайаан тут ыланнар, туох чэчилэр анализ ыланнар. Онтон Москва Москваҕа им бара сылдьыбытым бу былырыын Москвалар эпэрээссийэлээбиппит, аккаастаабыттара, аһары улааппыт диэннэр. Онтон буоллаҕына Ото билигин өссө да көрдөрүнэ сылдьабын, под наблюдением сылдьабын. Үс ый буола-буолабын ымырты түһэбин. Аһаа, билигин буоллаҕына кэлэр ыйга эмиэ ымырты түһэрбин кэтэһэ сылдьабын. Хайдах буолбута так били мэйим эргийэн эргийбэт буолбут курдук уже Элиэхпин иһэн аҕалаабытым айыҥҥыттан бастаан аҕалаабытым. Ааспыт ыал айыҥҥытыттан аҕыйах устууканы ылан Надяттан ыламмын испитим. Аҥааттаан биир таблетканы түөрт гыммыт, түөрт гына аҥааттаан. Онтон ол кэнниттэн тохтообутум эмиэ. Онтон икки ый буолла испитим. Э Чэ, декабрьтан иһэн аҕалаатым быһыылаах үчүгэйдик. Декабрь, январь. Уонна уже мэйим эргийбэт буолбут курдук. Уонна чэ, сарсыарда өттүтүгэр дьэ утуйан турарбар син биир хайыыр, вечер курдук а так били эбиэттэн киэһээн уже үчүгэйбин сэниэлээхпин. Элиэхпин иһэбин уонна акселлер иһээччибитим, акселлербин билигин пока испэппин. Уонна уолум диэтиэстээх кып-кыратыттан устудьуон уолум. Ону осиолга иһэрдэн аҕалаан эрэбин. Ону иһиэҕиттэн, ото бу уже иккис нэдиэлэтэ буолла испитэ, хаҥа иһэрдэн эрэбин. Бэйэбэр били үчүгэй буолла диэн эппиппин уонна итини псориазтаах ин дьоннор туохтарын результаттарын истэммин диэтиэскэ эмиэ баҕар көмөлөһөрө дуу диэммин. Икки нэдиэлэ буолла испитэ, ырайа ырдаабыт ырдаабыт курдук буолбут уже. Үчүгэй. Уонна аны би туран атаҕыгар дэлби бэргээбит курдук. Атаҕа били тобуга токуруйар иһиригэр кэннитигэр борус да баарбыт. Улуунча эксааммын акселлер атластым бэһэҕэ. Ону иһэлдьэр бэһээҥҥиттэн. Көмөлөөр ини диэммин көрүөхпүт диэтэ. Көмөлөөр быһыылаах. Атаак эмиэ иһэ сылдьыбыта нэдиэлэ эрэ курдук, ону эмиэ тохтотон кээстэхпит дии. Ити акселлербытын иһэн аҕалаатыбыт уонна Элиэби кытта тэҥҥэ иһэн эрэр. Үчүгэй буолан эрэр курдук атаарыччы Элиэв иһэ сылдьыбыта. Так атаҕа бэргээтэ диэн куттанан. Уонна то результаппыт үчүгэй буолуох курдук быһыылаах. Чэ, Аленаҕа махтанабыт. Мин Уус Алдан Алена диэн хайдах эрэ? Ньурба эбит дии. Ньурбаҕа бэйэтигэр бааргыт да? Оо, куоракка көһөн кэлбиппит. 2021 сыллаахха. Аа, аха, сөп. Аа, ото уугутун үчүгэйдик иһиэхтэн наада буолуо. Уоссынан бу биһи аһылыктарбыт клеточное питание диэн, онно уута суох туохтаабаттар үчүгэйдик полностью Ууну иһэ Ааһа. Уугут буоллаҕына сылаас буолуон наада 4 кыраадыс в идеале ыаммытынан үүт хип-билигин ыаммытынан үүт курдук кыраадыс уонна били тыбыс-тымныы уу бүөрү нагрузкалыыр дииллэр, ип-итии сылаас уу эмиэ соччото суох, онон буоллаҕына ити уу кыраадыһа эмиэ наһаа туолар оруолу ылар буолуохтаах уонна били умнан кээһэн бараннар бэйэ олох сыалай тугу балтараа лиитирэни икки лиитирэни иһиэхтээх этим диэн баран биирдэ олорон тураллар да ол оннукка эмиэ холобура бүөр соһуйар буолаайы ол иһин били постоянно кыра-кыралаан олох маннык омурда сылдьыахха наада. Ону били үлэлии сылдьан хайдах иһиэхпитий иин дииллэр ону хайдах эрэ гынан постарайтесь олох ууну уонна биллэн турар хамсаныы наада. Уу буоллаҕына кислород поставщик кислорода в клетке вообще клеткаларбытыгар. наадалаах уу. Ол биһи утаппыппытыгар утаппатахпытыгар наада буотах. Клеткаларбытыгар наада, ол иһин ону өйдөөн туран иһиэххэ наада. Ол клеткаларбытыгар холобура кислород тиийбэт иһин буоллаҕына барыта страдайдаан киирэн барар. Уонна ити обострение диэн өйдөбүл баар. Ол буоллаҕына били проблемаҕын буллаҕына хайыыр проблемаҕын буллаҕына онно үлэлэһэн киирэн бардаҕына дьэ биллэрэр. Онно у всех по-разному буолар, индивидуально олох. Ким эрэ обострениелыыр, ким эрэ суох, эбэтэр кимиэхэ эрэ олох кэнники киирэр, кимиэхэ эрэ хат-хат киирэр, иһин дьэ курдук. Аһа, оннук интэриэһинэй баай туохтаах. Ону холобура Билбэт дьоннор ону өйдүөхтүн наада. Били баас оһоору гыннаҕына эйин дэлби кыһыйар дии, ол курдук эффект буолар. Уонна ким эрэ эмиэ наар кэпсээччи саха эмчиттэрэ туох диэн Бэркэтэр диэн бастаан. Бэркэтэр, аха, бэркэтэр. Уолум эмиэ бэркэтэн эрэр быһыылаах. Онтон дьэ үчүгэй буолар ини диэн баҕаналаахпыт. Дьэ кытаатын, үчүгэй буолаарын диэххэ. Аныска олох наһаа үчүгэй сонуннаах тахсаарын эфирга. Махтал, махтанабыт үллэстибиккэр. Так, Вера бар дуо, Вера? Вера. А, Вера киирэн баран таххан хаалла. Ити наадаҕа сылдьабын диэтэ ыалга. Онон Надя киирэр ини. Надя. Аха. Надежда Аха. Васильева. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо, дьоно-сэргэтэ, партнердарым уонна менеджердарым диэххэ. Мин буолааны Васильева Надежда Семеновна диэммин, бэйэм төрөөбүт дойдум Чурапчы, Ньурбаҕа кийииппин, Ньурбаҕа олорорбун, в данное время куоракка баарбын. Түөрт оҕолоохпун, пенсионеркабын, бу Академия Успех портал үөрэнээччитэбин. Аһаа. Манна буолана мин эмиэ доруобуйабынан кэлбитим, эмиэ үксүлэрэ бары доруобуйаларынан кэлэллэрин курдук. Ону манна кэлэммин бу Туйааралааҕы, Сардааналааҕы кытта булсаммын, манна киирэн доруобуйабын көннөрө сылдьарбыттан үөрэбин уонна бу ыарыыбар, доруобуйабар уонна ыарыыбар махтанабын диэбит курдук. Эмиэ киһиттэн ылыныахтаах Палладий ыарыытын уонна буоллаҕына махтаныахтаах Палладий мин быйылаах үчүгэй дойдуну булан ылбыппыттан диэбит курдук куһаҕан үчүгэйдээх диэбит курдук батта оннук тиийэн кэлбиппиттэн наһаа үөрэбин үчүгэй баҕайы сиргэ кэлэммин манна үөрэ-көтө күн аайы үөрүүнэн уһуктабын күн аайы үөрүүнэн утуйабын диэбит курдук батта бар дьоҥҥо көмөлөһөртөн хайыыртан үчүгэй суох диэбит курдук аһаа бу ити Ирина тэҥин ааспытын курдук наһаа үчүгэй туохха бараммыт Иркутскайга бараммыт дьэ бары бэйэ-бэйэбитин көрсөммүт, билсэммит наһаа үчүгэйдик сылдьан кэллибит. Иринаны олох киэн туттабын, герой диэхпин баҕарабын, олох кыра ыарыыны аахайбат эбит, олох дьэ вообще биһитинээҕэр эрэ кытыгырастык, биһитинээҕэр эрэ Татьяналыын дьэ тугу барытын көрөн ырыынакка барытын билэ хата биһи кинилэртэн ыйытабыт бу хантан ыллыгыт итини хантан ыллыгыт диэн Аха, оннук наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит. Баал диэҥҥэ оттон бу илэ харахпынан туйаара кэпсиирин кулгаахпынан эрэ истэммин улаханнык били наһаа хайаабат курдук этим. Онтон бэйэм эт харахпынан көрөммүн олох дьэ билэн көрөн дьэ үлэлиирдии кэлэммин оттоһон анаммын бу үлэлии тута сылдьабын, үөрэнэ сылдьабын диэххэ. Аха, марафоҥҥа киирэммин үөрэнним, наһаа үчүгэй. Элбэҕи саҥаны биллим, бу соцсеть диэни хайдах үлэлиирин, хайдах хайыырын дьэ оттон потихоньку ылсан билбэппит өтө көрбөппүт элбэх буолаа дии. Мин оттон доруобуйабын наһаа избитэй курдук буолаары гынна диэммин оттон аан бастаан били наар илиибинэн кэлбит буоламмын наар полиартриппын кэпсиир этим. Онтон буоллаҕына ааспыкка буолан ол төбөм ыарыытын туһунан кэпсээбитим, билигин буоллаҕына бу Онтуктарым үчүгэй буолан эрэллэр, барыта этэҥҥэ, онтон билигин очоҕоһум туһунан да проблема элбэх буолла. Бу 56 ааспар, 55 сааспар дылыттан 56-бар үктэммитим. Аһа, онон били хроническай ыарыы элбэх диэбит курдук. Мин билигин санаан көрдөхпүнэ, бу очоҕоһум буоллаҕына уу испэппиттэн хаҕалаан киирэн барбыт эбит. Мин буолан Ньурбаа кийиит буолан тиийэн баран күөл оҕото буоллаҕым дии, муус эрэ уутун испит буоллахпына, Ньурбаа тиийэн баран Өрүс уутун хатаан испэккэбин аһаҥас диэммин олох уубун бараан кээспитим, кылыгыр ууну вообще испэтим, наар чэйинэн эрэ сылдьар эбиппин. Онтон ылан көрдөхпүнэ дьэ уойан киирэн барбыт эбиппин, оҕолоно-оҕолоно олордоҕум дии. Аны иистэнньэн этим, инньэ гынаммын наар сидячий образ жизни бэйэм физкультурник этим да буоллар, наар олорор буоламмын үлэм оннук буолан уойан киирэн барбытым. Аны тоҕо сылларга харчы суох буолан килиэп, хортуоска. Хаахыр диэбит курдук буолла аһылыгын остуолун аһылыга. Аһа, ол оннук этэ. Аһа, онтон буолана дьэ организмым барыта сбой киирэн бардаҕа дии, ол ууну испэппиттэн, гыммаппыттан. Аһа, туох да куттаҕым эрозия бөҕөтө, араас чэ ол ыарыы барыта муордааҕым хроническай буолуор дылы быйыл кэлэммин аны муордаахпын эпэрээссийэлэттим, онтум ол содула тиийэн кэлэн ол быйыл аһа Инньэ гынан киһи буолан аһаамай бу уу испэтиттэн эбит диэммин олох бигэ эрэнэн ууну олох грамотно били утуйаары этэригэр дылы олох кылырхаччы испэккэ кыра-кыралаан дозированно сарсыарда өттүтүгэр күүскэ аһа эбиттэн киһи арыычча киэһэ били намыратан диэбит курдук көрөн иһиэхтээххин глоток хаамай үчүгэй онно буоллаҕына трубочка Аһа, трубочканан иһэр үчүгэй баайы, онтон баҕа постепенно киирэр буоллаҕа дии, элбэх баайын обордубаккын. Аһа, ол курдук онон буоллаҕына постепенно оттон биирдии-биирдии доруобуйаларым кырдьык ааһан иһэллэр. Бу илиим наһаа үчүгэйдик аһа билигин туттара сылдьар, аһа онтон үөрэбин аҕай. Аһа, төбөм ыарыыта эмиэ дьэ ханна даҕаны төбөбүн уурдум даҕаны утуйабын диэбит курдук ол санаар хабыла суох, онтон хайда эрэ сыттахпына төбөм ыалдьыа диэн суох, мигреним киириэ диэн суох. Аһа, бу ис уоргаммын наһаа соппуордаах этим, ол курдук уус бэрпиттэн соппуорум ааһан туох да билигин көтөр кынатым суох эрэ диэбит курдук, туох даҕаны Киһи кырдьык онтон ньиэрбинэйдиир батта киһи соппуордаатаҕына онтон мигрень төбөн ыарыыта буолар барыта искэр бо дьаат буоллаҕа дии төптөрү барытын организм дьаатынан аһылыктанан киирэн барар буоллаҕа дии инньэ гынан барыта взаимосвязаннай хаамай улахан оттон туохпут буола ис органмыт Аһа. Онон былаана бу үчүгэй баай порталга кэлбиппэр барыгытыгар махтанабын, киирэн истэ олорор дьоннорго эмиэ махтанабын, бириэмэҕитин хайаан киирбиккитигэр, бэйэҕит туоххутугар, семьяҕытыгар хайаабаккаҕыт, бэйэҕит доруобуйаҕыт диэки хайыспыккытыгар махтанабын, Туйаараҕа уонна маны тэрийэн ыытар улахан үрдүкү салай салайааччыларбытыгар, президеммитигэр бачча айылаах үлэни оҥороллоругар махтанабын. Уонна буоллаҕына саамай Туйаарабар уонна Сардаанабар. Наһаа үчүгэй дьоннору эйэҕэс, сайаҕас кыргыттары булан, оттон бу бириэмэлэрин хайаабакка оттон биһи сааһыран эрэр дьоннор диэбит курдук билбэппит, соцсети билбэппит диэн оттон ыарахан бөҕө буолан сүүстэ ыйытабыт быһыылаах. Умнан кээһэт ыйытан баран эмиэ умнан кээһэбит диэбит курдук. Но онно диэбэккэбит оттон тутуһан хабыһан сылдьабыт. Марафоҥҥа киирэн үөрэнин, билин, көрүн, биһитини кытта алтыһын, диэммин ыҥырабын. Аһа, кыргыттар наһаа үчүгэй бүлүүлэр тахха сылдьыбыттара, наһаа үчүгэй результаттарын кэпсээбиттэрэ, олох гордость олох. Наһаа үчүгэйдик кэпсээбиттэрин, олох порталга таххан кэпсээбиттэриттэн олох махтанабын. Аһа, барыгытыгар ситиһиини, доруобуйаҕытын көннөрүн, аһа, сырдыкка, үчүгэйгэ, аһа, бары тэҥҥэ хаамыахайын, хардыылыахайын. Чэ, манан кыракый эфирин бүтэн Чэ, э, чэ. Хорошо. Дьэ, Надяҕа махтаныаххайын. Биһиги буоллаҕына бу холобура билбэт дьоҥҥо этиэххэ һэ, биһиги урут билсибэт дьон этибит. Бу биһигини барыбытын академия ситимнээн, онон сомоҕолоһон үлэлии сылдьабыт һэ. Интернет нөҥүө дьэ араас тугунан да билсэммит көрсөммүт диэн. Вот уонна Вера киирбэтэ дьи. Вера һуох Туйаара диэн суруттарбыта. Туйаара. Матвей Туйаара эн суруттарбытын да? Чэ Туйаара кэпсээ эрэ. Туйаара бааргын доо. Аатын истэммэ тахан бара хаалла дуо? Баарбын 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 баарбын. Ээ, дьэ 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 дьэ. Аха. Чэ, болох биир дойдулааҕым. Бэйэм ааппын истэммин соһуйдум. Айтар оболорун. Аха. Мин былаҕына академияҕа сайын кэлбитим. Эмиэ Туйаараны кимиэхэ Ким Федоровка көрөммүн, оо, онно кини бу Туйаараны көрсүөм иннинэ атахпынан ыалдьан наһаа бэрэһэ көрбүтүм олох. Онтон ити Туйаараны көрсөммүн Клим Федоровка выступайдаабыттарын истэммин, онно кэлэммин ити Элиэп уонна Аксельдар иһэммин Күһүн бэйэм соһуйуом отоннуу баран бараммын чохчойон олорорбуттан хата соһуйаммын билигин да хаартыскам баар ол сирэйим-хараҕым соһуйбутум баран баар хайдах чохчойон олорбун онтон наһаа соһуйбутум олох Уонна академияҕа били сайын көрсөрбүтүгэр хаартыскаҕа түһэрбитигэр маннык иннигэр киирэн олор диэбиттэрэ миигин кыра уҥуохтаах киһи. Алар иннигэр киирэн олорон, оо, атаҕым токуруйбат, сатаан олорбоппун диэн олорботоҕум. Онтон күһүн уже атаҕым үчүгэй, этэҥҥэ тобугум үчүгэй буолан, инньэ гынан олох хайаабаппын. Бу академияны кимиэхэ да туохха да биэрбэппин. Дьоҥҥо кэпсии сатыыбын, өйдөөччүтэ өйдүүр, хайаабата наадыйбата наадыйбат. Вот уонна буоллаҕына билигин ити женскайбынан результат кэтэһээдьэбин. Өссө Белая розаҕа бараммын көрдөрүөм, хайыам, онтон дьэ барытын тэҥнээн көрөн бараммын биллэриэҕим. Оннук. Вот. Бэйэм буоллаҕына женскайбынан эмиэ эндометриоз, миомы, игин наһаа үчүгэй суох диагнозтар. Время от времени быспаккабын олох иһэ атыыбын. То бу январь, декабрь, январь ыйга перерывтаан ыллым дии. Онтон ити сырдыына абыраата миигин. Эллэхэ үчүгэйдик сүбэлиир, амалыыр. Туох эрэ буоллум да киниэхэ диэммин ытамньыйабын. Онно олох наһаа үчүгэй сүбэлээн, амалаан миигин абырыыр. Итигирдик. Манан мин эмиэ кэпсээним бүтүөр пока. Туйаара махтаныахха. Туйаара буллаҕына билигин марафоҥҥа уруттарда. Ити билигин марафон, марафон диэбиттии ити марафоҥҥа буллаҕына бу дьэ бу академияҕа хайдах тугу үлэлээммит, туох хамсааһыннары тугу гынаммыт үлэлэбитин саҕалыыбытый диэн хаҕалааччыларга уонна буттун дохуокка тахсааччыларга, дохуотун тириһиргээччилэргэ марафон буолар һэ. 21 хонуктаах бу бэйэбит хамаандабыт тиийэн марафон түмүктэммитэ. Наһаа үчүгэйдик кыргыттар кыттыбыттара, элбэҕи биллибит, көрдүбүт, бары даҕаны да киһи билбэтэ көрбөтө элбэх буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына бу билигин аны улахан Турышев структуратыгар, биһи улахан структурабытыгар 14 хонуктаах марафон буолаары турар. Интэриэһиргээччилэр списокка киирэҥҥит суруттарыаххытын сөп. Оттон наһаа дьон бириэмэтин учуоттаан иҥиннээн наһаа оттон били ыгылыйбат, ыксаабат гына условиялаах буолуохтаах, пробнай диэн иһэр. Онон буоллаҕына оттон ити информация быһыытынан тиэртим. Уонна буоллаҕына Айысхаана бааргын дуо? Айысхаана туохтан? Горнайтан? Мин көрдөхпүнэ суох быһыылаах. Горнайтан Айысхаана уруйтарбыта уонна суох диэ. Сөп дьэ Манна дьиҥэр элбэхпит ээ, дьиэ элбэхпит. Изабелла Омукчанова ээ, Изабелла Кондакова Елизавета дии Изабелла Кондаковаҕа тылла биэрээр эрэ диэн олох дьэ хамандыырын мааҕын сорудах биэрбитэ. Онтон бириэмэ ордуннаҕына биэриэм диэбитим, онон дьэ Изабелла Кондакова Өймөкөөн. Ёшка. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн барыгытыгар ити истиҥ эҕэрдэ диэххэ марафоммут аҕыйах хонуктааҕыта түмүктэммитэ дии. Ону марафоҥҥа биһиги кырдьык элбэҕи билэбит. Марафон диэн наһаа үчүгэй туох айбыттара үчүгэй баҕайы система дии. Уонна Академия через буолар буолар, ол иһин маннык связаннай иккиэннэрэ, ол иһин оһуобай дии. Мин уопсайынан академияттан тохтубун туох дииллэрий Академияны күн аайы киирэн истэбин, истэ сатыыбын. Биирдэ эмэ көтүттэхпинэ олох тугу эрэ тугум эрэ сүппүт кудаһаныыбын диэххэ. Эр уонна туох диэхпиний А то мин результатым диэн уже бары билэҕит хаҥа дьол хаҥа дьоннорго туһаайан эттэххэ мин бу туохха киирбитим компания киирбитим ровно сыл буолла февраль былырыын февральга киирбитим февральтан аһаан барбытым уонна результатым диэн 25 26 киилэни бырахтым Туох даҕаны улахан усилиета даҕаны, диетата да буолар. Наһаа үчүгэй ас буламмын олох боруоста үөрэ сылдьабын ээ. Киһи тупсар, сайдар диэбит курдук дии барыта маннык кругозорун да сайдар. Уопсайынан наһаа үчүгэй компания кэлэммин олох үөрэбин эрэ диэххэ. Ээ уонна билигин буоллаҕына ийэбинээн аһыыбыт, дьээдьэбин аһатан хаалаатым. А так эмиэ артрозтаах этим, олох эдэр бачча эдэрбиттэн торуоска тутуом диэммин кыбыстаммын туппат этим. Эмиэ ити билигин ким ким эрэ кэпсээн аһарда дии, кыра даҕаны оллур-боллурга уһуллан түһүө. Мин эмиэ оннук этим эп, кырдьыга эттэххэ. Онтон ити бу аһылыкпыттан ыла билигин вообще сүүрэ сылдьабын диэххэ. Һылайар диэни билбэппин. А такие, конечно, дьиҥ киэһэ һылайаҕын, оттон академиябын истэн бараммын утуйабын. Вот. А так марафонтан киһи элбэҕи билэр, билигин ити улахан марафоҥҥа эмиэ киириэм. Киирэбин марафон. Марафоҥҥа билигин туох үһүс марафоммар сырыттым мин. Бу сайын иккитэ буолбута. Уонна бу билигин үһүскэ сырыттыбыт, уонна билигин уже төрдүс саҕаланар буоллаҕа дии. Ол онно дьэ киирэбин эбэһээт. Вот. Изабелла, туох идэлээххин кэпсээрэ, бэйэн уопсайынан основной туох дьарыккын кэпсээрэ. Мин основной дьарыгым уонтан 13 сыл буолла. Туох индивидуальный предпринимательбын. Бу туох короче биир суолбут наһаа эрэйдээх, ону барыта туох грузтан груз диэбит курдук массыынаттан массыынаҕа груз, онтон массыынаттан тракторга груз диэбит курдук. Онно барытыгар бэйэм тэбис-тэҥҥэ сылдьыһабын уолбун кытта. Ону билигин уже кии сааһыран һылайар эбит диэххэ. Ол иһин билигин бу олох манан барыахпын баҕара сылдьабын һэ. Дьон бөҕөтүгэр кэпсиибин, туохтуубатын ылынар киһи ылынар, ылыммат дьонуттан Андрей Артурович этэрин курдук наһаа доставайдааман диир. Кэпсээтигит, дьон бэйэтэ өйдөөтөҕүнэ, бэйэтэ ылынан, бэйэтин доруобуйатын туһугар кыһаллар киһи буоллаҕына киириэҕэ, суохтаһыа холобура. А так билигин оттон кыралаан дьоннору тохтуу сылдьабын, киллэртии сылдьабын. Академиянан через киирин диэммин тохтубуна киирэллэрин киирэллэр гынан баран аһара хойута бэччэн киирбэттэр. Холобура Абыйга икки чаас разницалаах түүн биир аһыыта буолар дии. Биһиэхэ түүн 12 аһыыта буолар. Ол иһин оннук ыарырҕаталлар. Ол иһин мин архивтары ыытабын. Кытаатан маны киирэн көрүн диэн холобура. Аатар онно туохтааннар сайданнар кэнники өйдөөтөхтөрүнэ киирэр буолан барыахтар этэ буоллаа дии. Вот. Хараҕын результата баар да билигин даҕаны? Изабелла. Хараҕын результата баар да киһини барытын сөхтөрөр результата. Саҥа продукцияҕа олоҕо оһуобай декабитины кытта кедровитины тэҥҥэ иһэр олох үчүгэй эбит. Аҥардас кедровитин, аҥардас декабитин диэтэххинэ туга туга дьиллэри результата эбили туга дьайыыта мөлтөх оҕус. Ата бытаан быһыылаах дии. Ата иккиэннэрин тэҥҥэ истэххэ мин аҕыйах ыйга тиийбэтинэн олох бу тугум туох дииллэрэ харахпынан эрэйдэнэр этим бары харах буолла даҕаны уже итириккий курдук хаамаҕын суолгун тохтообоккун Ону бу уруулга олорор эҥин эрдэхпинэ киэһэ буолла даҕаны уже хараҕым олох мөлтөөн киирэн хайда эрэ туохтарбын эҥин били көрөрүм оччото суох буолан хаалааччы. Куриная слепота Ол онтугайым олох үтэн билигин киэһэ хараҥаҕа дылы сүүрдэ сылдьабын диэххэ. Уонна хараҕым ууланара тохтообут, ууланар этэ дии дэлби. Вот. Билигин окулистка суруттарбытым, бараммын көрдөрүөҕүм баҕар тугу эрэ диоптриям көммүтэ буолуо эҥин диэммин кыратык тугу эрэ улучшение баара буолуо дуу диэммин тохтуубун. А так киэһэ аайы ити туохха били Телефоҥҥа киһи кыайан маннык суругу смазанно уже көрөр буолбутум эбити туохха барыахпар дылы били баалга барыахпар дылы оннук этэ. Онтон ити төрдүс чыыһылаттан били антах баалтан тиийэн уже туохтуурбутугар уже онтон көнөн барбыта дии. Туга действиета түргэн, ол иһин үчүгэй баай били синергетически бэйэ-бэйэлэрин маннык туохтууллар баһылаах кедровитин, нардоковитин. Ол иһин иккиэннэрин тэҥҥэ иһиэххэ наада эбит диэммин вывод оҥоро сылдьабын. Уонна уу, уубутун элбэҕи иһистэххэ, уунан уу иһэммит көмөлөһөн биэрэбит ити продукциябытыгар. Вот. Наһаа үчүгэй продукция баарын тухары аһыыбыт. Туох Махталбын тиэрдэбин кимнээххэ били академия били топ-лидердарбытын наһаа үчүгэй үөрэтэллэр, Андрей Шаураҕа олох махталбыт улаххан диэххэ наһаа үчүгэй үөрэтэр, мышлениебыт кырдьык мышление бедняка диэннэр сылдьар эбиппит биһиги. Кини ол мышлениебытын уларытар диэтэ. Вот. Уонна менеджербэ махтанабын, мин дьиҥэр продукция кэлбэтэҕим, өссө кыырбытым, мин олох продукцияны миэхэ предлагайдаама. Ленаны мин топливнайынан эрэ барабын диэбитим һэп. Топливнайга кэлбитим ээ дьиҥэр. Онон манчыктаан киллэрбитим. Мин били. массыыналаахпын, уолум таксистыыр эмиэ междугородний буоллаҕа дии, ол иһин эһиэхэ наада диэбититтэн тохтооммун, мин атомилаахпын эрэ, мин атомим эрэ үчүгэй диэбитим бастаан киирэрбэр Лена ону өйдүүрэ буолуо. Онтон атомибыттан барсыата мин билигин олох бу клеточное питаниебын олох продвигайдайдьабын. Вот. Топливоны туттаҕыт? Результат түргэнник кэлэр. Топливнан топливоны туттабын, бу массыынаны быйыл сайын ылыммытым уонна ол ылыныахпыттан ыла тутта сылдьабын. Туга ааспыкка уолум олорсо сылдьыбыта уонна туох диир, кырдьык наһаа олох кыанар туох баайа эбит дии, үчүгэйдик барар тыаһа ууга кыра туох эҥин диэбит. Көрдүн ити таблетка дьайа сылдьар диир буоллаҕым. Кинилэр буоллаҕына куттананнар куттубаттар уонна алдьан да алдьан бу капитальный ремонт да ремонт киһи истибэт. Билиҥҥээҥҥэ дылы итэҕэйбэт. Пока итэҕэйбэт. Аха. Онто итэҕэйэрин ону эппитим свечкатын эҥин көр хайдах туохтуурун. Свечката эҥин ыраас буоллаҕына ол аата действуйдуур буоллаҕа дии таблеткабыт диибин холобура. Аа дьэ көрүөм диэбитэ даҕаны көрөр холото сылдьар. Вот. Онон бар өттүнэн үчүгэй бу компания. Советую всем. Марафоҥҥа уонна киирэн бары кыттыахха элбэх буоллахпытына наһаа үчүгэйдии кэм көхтөөх буолар диэххэ. Изабеллаҕа махтаныахха, бу ханаа Өймөкөөн курдук сиртэн айанныыр суоппар. Аһа. Инньэ гынан ыстаажтаах суоппар, Өймөкөөн уолаттан Уонтан тахса экстремальнай буолла. бөҕө уонна ыарахан үлэҕэ үлэлии сылдьар ити холобура маҕаһыыны хайыах диэтэххэ, хааччыйыах диэтэххэ элбэх сэниэ наада, элбэх кэлиэхэ-барыахха наада, кырдьык сааһыран эрэр киһиэхэ нагрузка дии. Онон буоллаҕына Изабелла уонна биһи звездочкабыт тоҕо диэтэр кини бу турне по городам буолбутугар олох туох баар куоракка барытыгар Москванан, Астананан, Алмата, эбиитин өссө Петербурга уонна бу Иркутскайга олох барытыгар сылдьан турне по городам сылдьан кэлэн олох Академия бастыҥ үөрэнээччитэ буола сылдьар. Кытаат, кытаат олох ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Итинник кэпсээннээх дьоннор элбэхтэр, Верабыт төттөрү киирбэтэ дьи быһыыта. Уоннаттан Люба Никандрова кэпсиэхпин баҕарабын диэбитэ. Люба холбоноҕун Дьокуускай куораттан. Бириэмэбит баар. Үтүө күннээн! Привет. Барытыгар итии Камераҕа истиҥ холбуу. эҕэрдэ! Һоо, итии истиҥ эҕэрдэ! Э, саас көрөн иһэринэн таһырдьа наһаа үчүгэйдэн эҕэрдэлиибит. Туох, э, мин бу таһырдьаттан хааман иһэбин, сөп кэлэн иһэбин. Наалаах сылдьан. Онон буллаҕына барыстыгын холбооппо. Мин өссө дьиэҕэ киириэм хайыам, ну то өссө махтал аҥарарбар. Так, туох, э, мин Любовь Никандрова диэммин. Бу Академия успех вместе компания киирбитим. Мин буллаҕына 8 ноября 16 сыллаахха Уже түөрт сылтан отто. Мин наһаа сөбүлээбитим. Сразу бастакы э, лекцияҕа сылдьан истээччитинэ сөбүлээбитим, өйдөөбүтүм уонна сразу же киирбитим. Манна буоллаҕына бу бириэмэҕэ Андрей Саура уонна Николай Турушев кинилэр кэлэннэр туох оҥоро презентация оҥоро сылдьар бириэмэлэригэр кэлэн институтка истэн баран сразу өйдөөбүтүм. Онно киирбитим. Онтон саҕаламмын уонна күн бүгүнүгэр дылы продукциябын иһэ сылдьабын. Сразу же атыылаһан иһэн барбытым. Уонна оттон атыылаһабын даҕаны, бэйэм сороҕор эрдэттэн сакаастаатахпына атыылыыбын даҕаны, оннук наада буолла атыылаһа. Мин биир эмиэ атыылаһа-атыылаһа чэ ити курдук бэйэбитин поддержкалаһан баччааҥҥа дылы аһыырдыбыт. Наһаа сөбүлээтим. Мин бэйэм аны сиэстэрэ үөрэхтээхпин медицинскэй. Ол иһин буоллаҕына оттон өйдүүм былай туох клеткаларга аһылык наадатын уонна витамин төһө элбэх үчүгэй баарын куоракка уопсайынан ити аптекаларга диэн туох даҕаны үчүгэй витаминнэр суохтарын билэбин. Ол иһин маны олох сөбүлээн туран олох иһэбин, аһыыбын. Уонна барыларыгар кэпсиибин. Уонна уопутум даҕаныттан элбэх манна истибитим, көрбүтүм, иһиппитим элбэх. Ол иһин олох бу саамай үчүгэй бу продукциялар клеточное питание. Сөп уонна так, оттон мин манна буоллаҕына оҕо оҕобор анааммын иин дьигинэ киирбитим. Кини буоллаҕына иһин доруобуйатыгар мөлтөх этэ, ол иһин буоллаҕына элбэх битэмииннэрдээх үчүгэй продукцияны аһаатын диэммин. Сөп. Аны буоллаҕына тохтон сөп ити подъездка киирэбин игин. Так, онтон буоллаҕына Вот, ол иһин үчүгэй диэммин оҕолор сөбүлээн иһэрдибин, но кини детскай иһэр, или взрослыйын даҕаны иһэр уонна өссө билигин лифка киириэҕим кыратык. Онтон э кини эмиэ сөбүлээн иһэр уонна улаатан иһэр, тимҥэ тиийэр, үөрэҕэр эмиэ быдан кыһаллар, наһаа үчүгэй туһалаах эбит дии санаатым. Битэмииннэрбит тиэллэр, ону маны барытын продукта айан туохха даҕаны улаханнык киһи наадыйбат буолар. Битэмииннэрин организмҥа барыта тиийэр буоллаҕына. Уонна оттон куруук энергиялаах киһи чөл өйдөөх тугу барытын сразу же толкуйдуу хайыы үчүгүйдүк оннук сылдьабыт. Үчүгэй, наһаа үчүгэй продукция. Ол просто дьоллонобун маннык продукцияны Лифка киирдэ баһылаах сибээһэ барда. Андрей Шаураҕа давай ага да-да-да Э, баар баар. кып-кыратык кып-кыратык э билин тахсыам Э, так э, Николай Туржевка Андрей э, Шаураҕа ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна манна Туйаарабар Туйаарабар олох махтанабын. Бииргэ үлэлии сылдьар кыргыттарбыттан бары наһаа үчүгэйдэр, наһаа маладьыастар, биһи манна наһаа элбэх билсиһэммит, бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһабыт, наһаа үчүгэй кыргыттар, бары биир кыһалҕа кэлбит буоланнар наһаа өйдүүллэр, наһаа үчүгэй. Уонна сүбэлиэм этэ, бу клеточное питание саамай өйдөөх режимҥэ иһиллиэхпин барабын. Тоҕо диэтэргин олох өйдөөн биэрбэттэр. Бары медицинскэй эмкэ эрэ, ити аптека эмигэр эрэ наһаа түһэллэр. Ону сатаан өйдөөмөөрү гынным кэнникитинэ. Этэ сатаатахха даҕаны истибэтиттэриттэн. Уонна туох диэхпиний Ол курдук барыта үчүгэй. Наһаа үчүгэй бу академияҕа баарбыт үчүгэй. Үчүгэйдик элбэхтик истиэххэ наада, үөрэниэххэ наада, наһаа үчүгэйдик сүбэлииллэр. Ити миллионердарбыт диэннэри олох улаатымсыйбаттар, наһаа үчүгэйдик быһааран кэллэр. Ханнык даҕаны ити туохха үөрэххэ маннык үөрэппэттэрэ буолуо кырдьык. Вот. Уонна биһиги кытта эмиэ наһаа үчүгэйдик сүбэлииллэр. Уонна бары тупсан иһэллэр, олох дьиэ просто үчүгэйдик уларыйар дьиэ. Маны аһыыр дьон даже сирэйдиин харахтыын сырдык буолаллар, наһаа үчүгэй буолаллар. Көстөр. Дии. Уонна так мин буоллаҕына былырыын аһаа туохха баран кэлбитим, Нур-Султаҥҥа баран кэлбитим. Сразу же барабын диэбитим уонна баран кэлбитим. Быйыл буоллаҕына Иркутскайга баран кэллибит. Бары өссө элбээн аһаа оказывается онно барарбар былырыын оҕотоҕум бардаан диэбит Иркутскайга. Быйыл барарбар вообще мин линиям генияларыттан эмиэ бараннар вообще элбээн барбыт эбиппит. Өссө токкуйдаан көрбүппүт оказывается. Оннук да элбии кэҥии туруохайын Уонна миһалыхпар өссө элбэхтик кэҥиэхпит, үчүгэйдик кэпсээммит. Маладьыастар, наһаа үлэһиттэргэ кытаатын. Ситиһиини баҕарабын, барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Люба олох мы с первого класса вместе диэн бригада киинэҕэ этэр курдук да олох с самого начала Люба баар миигин кытта алтыһа сылдьар уонна оттон бу билигин морфоҥҥа эн уруттардын дии олох системнаһа баҕарабын Люба эйиэхэ Аһаа, академияҕа системно олох уже пора диэбит курдук, уже эн улахан-улахан олох туох буолуохтааххын. Опытын да элбэх, истибитин, көрбүтүн, сылдьыбытын да элбэх, да. Онон оннук диэн олох ситиһиилэри баҕарыахха уонна то Люба бэйэтэ медик буолан өйдүүр да бу холобура туох Уосанан биохакинг диэн билигин моднай тыл баарбыт да, били тугу сааһырыыны тохтотор, бытаардар. диэн онно кини үчүгэй лектор буолуоҥ этэ Люба уопсайынан даҕаны бу көннөрү аһыыр аска сүүрэ-хамсыы сылдьарга игин наһаа үчүгэй туохтардаах бэйэтэ оннук образ жизни такой ведет Люба үлэтигэр сатыы сылдьар бирээмэ сүүрүүнэн сылдьар диэххэ наада уонна уже бэйэтэ пенсионерка на самом деле аны кинини ким даҕаны пенсионер диэбэт сөп онон бу маннык аһылыктар наадалаахтарын наһаа олох ис сүрэҕиттэн өйдүүр билэр диэххэ Так, Верабыт төттөрү киирбэтэ батта да. Махтал, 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 махтал. Сөп. Ким баарый онно? Таһыруттарбыттар бары бүттүлэр. Аха. Клавдия бэлэмим суох дьиэтин да Клавдия бэҕэһээ мин эйиэхэ көрдөспүтүм дии. Клавдио, бэлэмэ да суох буолларгын кэпсээриий. Чэ, сөп буоллум. Клавдия Кривошапкина, пригород Марха этэ да? Тулага Оох, куоракка баарбын. Ээ, сөп, чэ, кэпсээ, Клавдия. Хайа, Аха. кыайан холбооботум да. Бэйэҕин көрдөр. Передняя камера. Транслировать экран диэмэ, передняя камера диэ. Остановить диэтини. Аха. Уонна камераны баттаа уонна передняя камера диэ. Хатанна да? Хайа? Биһи оттон бу академияҕа амбассадордар диэн да туохха саха сиригэр элбэхпит, аһа, араас тугунан линиянан Нерюнгрига бааллар ол курдук да туохха бу Дьокуускайга уонна өссө ханна баар этэй? Туспа линия Тугунан үлэлиибит буоллаа дии структураларынан. Чэ, Клавдия, хаҥар камерата суох. Клавдия кэпсиирэ-ипсиирэ элбэх, дьигинэтэ да. Николай эмиэ баар буолуохтаах аттыгар. Николай Бурцев Наһаа үчүгэй ыаллар, академияҕа кэлбиттэрэ ыраатта, результаттара элбэх, доруобуйаҕа даҕаны, туохха топливнайга даҕаны. Клавдия иһиллибэккин ээ? Тугу эрэ баттаатын быһыылаах. Иһиллибэккин. Да үөрэнэбит итинник. Мм. Айысхаана киирбит дии. Айысхаана! Холбоноҕун Айысхаана. Клавдия онтон хатаатаххына холбонор эрэ, кэпсээр эрэ. Айысхаана Горнай улуус представителэ. Дьэрэ. Биһи Айысхааналыын случайно билсибиппит туохха. Ньурбаҕа ити Надя Васильеваҕа үлэлии тиийэн бараммыт итиччэ Ньурбаҕа тиийэн бараммыт олох туохха Сата хайатыгар туораан сылдьыахха наада диэн өссө сыалбыт-сорукпут оннук курдук этэ быһыыта. Уонна оттон дьиҥэр оттон наһаа эрдэ былааннамматах быһыыбыт-майгыбыт этэ даҕаны тоҕо эрэ олох дьэ туруулаһан тураммыт күммүт-дьылбыт оруобуна онно сөп түбэһэн Үппүт-харчыбыт сөп түбэһэн, атаҕа бараһдьыыппыт, онно дьэ бу Айысхаана диэн киһини кытта билсибиппит, бэйэбит үлэбитин-хамнаспытын оттон кыратык ырдаппыппыт, бэйэтин интэриэһиргээбитэ уонна кэнники сибээскэ таххан билсэн-көрсөн билигин номнуо результаттаах олорор. Онон Айысхаана бааргын, холбоноҕун. Түлүпүөммүт хайдах буолла? Үтүө күнүнэн. Аа, привет. Мин Горнай улууһуттан Бэрдьигэстээххэ олоробун. Горнай улууһугар. Туох диэхпиний, это бу былырыын сайын бу Туйаараны, Сардаананы, Надяны кытта Сата хайатыгар билсибитим. Онно дьон бу продукция туһунан клеточное питание баар это баарын онно биллэҕим где-то а так кэлин ити Сардаананы кытта билсэн манна Горнайга кэлэн бараммын билсибитим, сибээскэ таххыбытым. Ата интэриэһиргээбитим бэйэм ити клеточное питаниены. Ол иһин ылан боруобалаабыт киһи диэн санааммын Сардаанаттан Сардааннаах акаастааммыныттан Сардаанаттан ыламмын иһэн саҕалаабытым. Ата бастаан бэйэм эрэ испэтэҕим, ээ аҕабын, аҕабар уонна эдьиийбэр кытта иһэрдэн аҕалаабытым. Ону бастаантан иһэрбитигэр кыраттан билэ саҕалаабыппыт, кыра дууһаттан. Ол саҕалаан баран бары сөбүлээбиппит. Кырдьык даҕаны бу олох туһалыыр эбит диэн. Олох киһиэхэ сэниэ, күүс уонна туругуҥ туругуҥ эмиэ тупсан киирэн барар эбит. Оннук уоннаттан билигин өссө атын продукцияларын ыламмын эмиэ ити боруобалыы сылдьабын. Это наһаа үчүгэй уопсайынан продукциялара, клеточное питание. Чахчы үлэлиир эбит диэммин олох бэйэм били иһэн саҕалаабыт буоламмын Бэйэм эппинэн-хааммынан билэммин олох үчүгэй аһа. Ырдым иҥин ээ, били быһайын олох былырыын сайын олох отек бөҕөтө этим. Онтуом миин барыта сүтэн. Уонна чэпчээбит курдук буолбуппун. Бүөрүм иһин оччото суох этэ. Урут инники хроническайдаах этим. Ол хроническай бүөрүм иһин атын туохтаата, восстанови гынна быһыылаах. Үчүгэй, чэпчээбит курдук буолбуппун. Уонна одышкалаах этим. Олох хаамарбар иҥин биллэр этэ инники урут. Билигин иҥин ол одышка миин суох. Ырайым сырдаабыт. Уонна хадара киһи эдэригэр түһэр эбит диэммин хайаатым. Эдэргэр түһэр эбит. Онон оттон куттаммаккаҕыт ити продукцияны иһиҥ диэммин сүбэлиэм этэ. Туох да олох киһиэхэ үчүгэй эрэ өттүнэн хайыыр, дьайар диэн. Билигин ото бу оҕолорбор иҥин барыларыгар билигин иһэрдэн аҕалаан эрэбинэ. Сиэннэрбин, оҕолорбун барыларын чөл чөл туруктаах буоллуннар диэммин. Аспыт иҥин билигин оччото суох дии. Киһи аһыыр аһылыга оччото суох, хаачыстыбата да суох быһыылаах. Наоборот мөлтөтөр курдук ити аспыт ити. Барыта химия быһыылаах. Онон ити клеточное питаниены оҕолорбор, бэйэм оттон уонна ити аймахтарбынаан игин оттон иһэрдэммин туохтуу сылдьабын. Аты иһэрдэ сылдьабын. Хас киилэни Ол бырахтыт? биллэр. Мин буоллаҕына сүүрбэттэн тахха киилэ бырахтым. Өтө сүүрбэ киилэтэ бырахтым. 81 киилэ этим. Билигин алтыан 68 буоллум. 68, 68. Оннук. Ото уонтан тахха киилэ почти хайаатым түһэрдим. Ол биллэр, киһи хараҕар да биллэр уонна дьоннор били көрөннөр даҕаны хайыылар, соһуйаллар быһыылаах. Киилэ ээ тутуота ыртыҥ диэннэр. Сөп. Оннук. Онно ити продукция олох үчүгэй. Онон Туйаараҕа, Сардаанаҕа, Надяҕа олох махталым муура уох. Это бу маннык продукцияны эмиэ билсиһиннэрэннэр, клеточное питаниенан аһатаннар олох үчүгэй аһа. Махтал барыгытыгар. Айысхаанаҕа махтаныаххайын, то эмиэ барыта туох быа туһах диэбит курдук буолар быһыылаах дии Оннук, дьылҕа оннук эбит. Ааһа, туох даҕаны ити туоҕа суох кырдьык ити быа туһах өбүгэлэр иҥин көмөлөһөллөр диэн чахчы ити баар. Ити саха сиэринэн ити барыта баар кырдьык. Мээнэҕэ кырдьык өрүһүннэрбэтэхтэр буоллаҕа ити. Ол бу кыыспыт туруга мөлтөөбүт дьоннор туохтар ыыттахтара дии өбүгэлэр эһитини анаан-минээн көрөһүннэрдэхтэрэ дибиһитини сатаҕа. Мин да онно эмискэ тиийбитим бу хас да сыл буолла бара сатаабытым ол сатаҕа. Тоҕо эрэ барбатаҕым онтон дьэ кэлэн былырыын кэлэн хайын дьэ Өйдөнөн кэлбит киһи курдук онно тиийбитим дии, эмискэ. Онно тиийэммин ити эһиитини көрүстэҕим дии. Онон махтал, таҥараҕа махтал, өбүгэлэргэ махтал, барыларыгар махтал. Оннук. Оннук. Оннук, наһаа үчүгэй Исхана. Аһа. Биһи буллаҕына бастаан көрсөрбүтүгэр олох атын киһи этэ. Онтон буллаҕына Аһа, оннук ол оннук. сататтан бардахпыт дии. Онтон буллаҕына арай куоракка презентацияҕа ханна эрэ көрбүт киһим киирэн олордо залга мин сыанаҕа турабын булдааччы. Ханна эрэ көрбүтүм диэн хайаан көстүм онтон Массыынан кэлэн ыксаан барбыт этин дии, таксин кэлэн дии, онтон Аһа, тырдыына этэр, аһа. ити айысхаана этэ диир. Да диибин наһаа да соһуйбутум. Вообще олох сирэйэ-хараҕа ырдаан, олох вообще Аһа, форма. оннук аһа. Аһа, оннук. Билигин өссө буоһа үчүгэй диэн үчүгэй диэн. Дьэ, маладьыас. Это ыран иҥэн үчүгэй ахан. Кээ махталларыҥ Сөп. Микрофоҥҥун арааран кэбиссэт, тыас-уус хос иһиллибэтин курдук гына. Аһаа. Исханаан махтаныаххайын уонна маннык ити оҕолорбор, сиэннэрбэр, аймахтарбар, аҕабар эҥин диирдии. Онон буллаҕына иһин биир ону барытын атыылаһан, кинилэри барытын хааччыйар туох оҕус буолар, накладный, конечно, эп да. Онон били дохуокка тахсан, бу аһынан босхо аһыыр курдук гына олох дьаһаныаххытын наада. Бэрдьигэстээх Горнай вообще олох аһаҕас турар, Амма улууһа олох аһаҕас турар да уонна уопсайынан даҕаны бу биһи үлэбит онлайн буолан, интернетинэн буолан граница эҥин диэн суох. Эн баар ханна баҕарар Африкаҕа даҕаны партнерданыаххын сөп, ханна баҕарар Германияҕа партнерданыаххын сөп диэн курдук төлөпүөн уонна интернет эрэ баар буоллаҕына уонуттан бэйэн аһаҕастык дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир-ипсиир буоллахха Билигин олох туох аныгы үйэ ньыматынан, интернетинэн дьиэҕэ олорон эрэ тугу баҕарар үлэлиэххэ сөп. Онон дьэ марафоҥҥа онно барытын наһаа үчүгдүк первые шаги киһи үөрэнэр, марафоҥҥа эҥин кыттыаххытын наада, куттаммаккаҕыт. Уопсайынан биһи куттанабыт наар дьон туох эрэ дьиэҕэ биһи сатаабатахпытына хайдах эрэ буолуо, неловко себя чувствуем игин да оннуктары иһин олох быраҕан туран олох иннибит хоту бэйэм олоҕум, бэйэм доруобуйам, бэйэм биирдэ бэлэллибит олохпун олох тупсаран, көннөрөн, бэттэх кэлэн, сэргэхсийэн, үлэни-хамнаһы кыайар буолан да олох олоҕун тупсан киирэн барар доруобуйа баар буоллаҕына уонна Дьоҥҥо көмөлөһөбүт диэн ааттыыбыт дии, помогая людям зарабатываем диэн. Биһи буоллаҕына көмөбүт диэн тугуй? Биһи көмөбүт диэн информация биэрэбит итини курдук. Бу интернетинэн, сиринэн даҕаны хайдах атыырбытынан араас ньыманан биэрэ сатыыбыт уонна буоллаҕына кырдьык өйдүүр дьон өйдүүллэр, өйдөөбөт дьон өйдөөбөттөр. Ону хайыыр да кыах суох, ону муннукка ханныкка хаайан туран олох маны истэ хабаас биһини кытта биир буол да хабаас тиийэ оройго биэрбэппит. Просто информация тарҕатабыт, анныбытыгар кистээн сыппакка эрэ маннык үчүгэй баар, дьоннор туһанын диэн да, манна туох даҕаны вложениета суох, финансовай положениета суох, олус чэпчэкитик, бэйэҕэр удобнай да, эбии дохуот киирэр суола буолар, ону кытта доруобуйа буоллаҕа Доруобуйа баар буоллаҕына туох барыта көнөн киирэн барар. Оннук, онон дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээн, олох кыбыстымаан, дьон туох эрэ диэҕэ диэнтэн үс тыл хаайыылааҕа буолумаҥ диэн этэбин да, дьон туох эрэ диэҕэ диэн. Аһа. Манна бу финансовай пирамида ин курдук буолбатах. Финансовай пирамидаҕа тугуй? Бачча хаччыны аҕалан ук уонна дьэйиэхэ олох дьыбааҥҥа түөскэр иһиллии-иһиллии сытыаҕын, байан-тайан киирэн барыаҕын диэн да, ити олох финансовай пирамида биһи норуоппун эмиэ. Биир бэйэм амтаһыйбытым, билэр суолум, кэһэйбит, кэлэйбит суолум да, ол иһин буоллаҕына бу, бу биһиэнэ буоллаҕына оннук буолбатах, биһиэнэ буоллаҕына продуктовай бизнес диэн интернет маҕаһыын, ити Валберес диэн маҕаһыын курдук маҕаһыыннаахпыт. Билигин холобура бу 6 сыл тухары Биэпик диэн американскай компанияны кытта үлэлэһэн кэллэ, в Академии успех вместе. Аны билигин бу аан дойдуга буола турар быһыы-майгы оттон киһини барытын дьиксиннэрэр да, инньэ гынан онно а вдруг бу холобура Американы кытта сыһыаммыт оччото суох, онно оттон олох железный занавес сиэн буолан хааллаҕына диэн да уонна уопсайынан бу продукция Америкаттан кэлиитэ-барыыта игин эмиэ уустуктардаммыта. Бу санкциянан сибээстээн хайда баарынан кэпсиибин сөп. Ол иһин буоллаҕына билигин резервнай диэн уонна бу бэйэбит продукциябытыттан российскай сырьеттан Байкалга үүнэр тиит мастан сибирская лиственница онтон ылыллар гидрогверцетин диэн састааптаах хаамай күүстээх бааһын дойдуга хаамай күүстээх антиоксидант ол ону оннук састааптаах бу сибирские технологии диэн Success Together диэн проект үлэлээн эрэр Бу ити номнуо тон интернет маҕаһыына үлэлии илик, үлэлии илик эрээри, бу көннөрү Москва ыскылаатыттан акаастааммыт олох прямиком дьиэбитигэр аҕалан биэрэллэр. Аһа, наһаа үчүгэй, удобнай баҕайы в плане доставки, логистики уонна боруобалаатыбыт, ити номнуо ити результат бөҕөтө баар. Эп инньэ гынан икки маҕаһыыннаах буолабыт, биирэ Биэпик Биэрэ улам Success Together диэн возможностьпыт өссө кэҥээтэ, үрдээтэ, боруоста ылсан үлэлиэххэ эрэ наада. Наһаа күүстээх баҕа санаалаах буолуохха наада уонна бириэмэни бэйэ туһугар да ол туһата суох сериал көрө олорбокко, туһата суох социальнай сетьтэрэ хаһа олорбокко, дьон ситиһиилээх эрэкээн-дьэрэкээн олоҕун кэтээн онно ымсыыран олорбокко да олох бэйэ олоҕо бэйэ илиитигэр ылан быһаарыныы ылынан бу биһигини кытта академияны кытта бииргэ буолун диэммит ыҥырабыт. Саха сирэ олохтооҕо олох барыта билиэн наһаа баҕарабыт. Бары оттон норуот норуот доруобуйата бэттэх кэллэҕинэ сэргэхсийэн нация бэрэм олох миссиябыт наһаа үрдүк нацияны өрө тардыахтаахпыт диэн. Нацияттан человечествоҕа. Вот. Это реально кырдьык. Просто кэпсээн бэйэҕиттэн маннык кэпсээн барыан наада. Дьону кыайар туһугар ити араас марафоннар буолаллар, трениннэр буолаллар. Күн аайы уон биир чааһы, уон ааһыта киэһэ, биһи бириэмэбитинэн көрсүһүүлэр буолаллар. Хойут диир буоллахпытына архив диэн баар. Архивка оһуох буоллах, академия оһуох буоллахына YouTube диэн баар. Дьэ билигин араас албас элбэх. Дядя Google помощь диэн да тугуй, ханныгый, тугу кэпсииллэр-ипсииллэрий диэн мин биир бэйэм эмиэ бастаан итэҕэйбэтэҕим да туох даҕаны олох туох аптааҕы кэпсииллэри олох хаччы туһугар бараххаттар тугу-тугу кэпсииллэрэ буоллар диэх курдук өйдөөҕүмсүйэн бириэмэ бөҕөтүк куоттарбытым. Аһаа, оттон ол сылдьаммын доруобуйабынан кыһалҕатыйаммын уонна били түргэнник үчүгэй буолуохпун баҕарар этим. Онно-манна балыыһаҕа иһин соһуллубакка, элбэх аптека эмигин эминэн сүһүрдүммэккэ иҥ үчүгэй буолуохпун баҕарар этим. Тоҕо диэтэр аптека эмэ оттон одно лечит, другое калечит диэни бэккэ диэн билэбин. Ол иһин дьэ ол аптаах туохтарын эрэ булан испит киһи диэн онтон саҕалаабытым. 18 сыл хайыныгар. Вот. Онтон ылата бу академияҕа баарбын, биллэн турар бастаан доруобуйа эрэ туһугар кэлбитим, онтон эбии дохуокка иһин бэрт суол быһыылаах диэммин көрөн-истэн киирэн барбытым, онтон онтон таҥара оройго биэрэн диэбит курдук да дьылҕа олох үнтү кулупаайдаан үнтү хамсатан олох билигин Основной дохуотум буолан олорор. Основной дьарыгым, основной дохуотум бэйэм түөрт оҕолоохпун, Уус Алдан дэриэбинэтигэр Бэйдиҥэтигэр олоробун. Сүүрбэттэн тахха сыл үөрэх эйгэтигэр үлэлээбитим, педагогпун уонна ол түөртэн тахха сыл буолла бюджеттэн тохтообутум уонна бу манан эрэ дьарыктанабын. Наһаа удобнай, наһаа сөбүлээтим, көҥүл диэни наһаа таптаатым. Финансовай да көҥүл, көҥүл оттон туоҕа элбэх буоллаҕа дии, өйдөбүлэ киэҥ. Миэхэ олоро көҥүл, бириэмэнэн көҥүл, бэйэм санаабынан көҥүл. Финансовай көҥүл диэн баар эбит бу аан дойдуга үчүгэй үрдээх уонуттан дьиэбэр олоробун, элбэх оҕолоох киһиэхэ, дьахтар киһиэхэ онтон ордук туох дьол баарый да дьиэҕэр-уоккар оҕолоргун кытта, кэргэҥҥин кытта куруук бииргэ буолан наһаа үчүгэй. Онон сүбэлиибин, амалыыбын олох академияны тутуһун, интириэһиргээн, хаччы туһугар тугу баҕарар кэпсиэххэ сөп, ити арааһынай финансовай пирамидалары этэбин да. Оннукка иһин олох били киирэн биэримээн, биһиэхэ манна үлэ үлэ наада, Таах, просто халлаантан хаччы хаһан даҕаны түспэт, куйаар сокуон оннукка үлэлээбэт, айылҕа сокуона оннукка үлэлээбэт да. Манна үлэлиэххэ наада, манна болҕомтону ууруохха наада, ону бэйэн олоҕун тупсар, дьон олоҕун тупсараҕын уонна саамай главное дьонтон махтал кэлэрэ диэн туох да туохха даҕаны кэмнэммэт олох үрдүк дьол диэн баар эбит. Санаатахпына билигин долгуйабын. Күннэтэ эйиэхэ олох махтал кутулла турар, да суругунан ыыталлар, саҥаран ыыталлар. Онтон ордук дьол дьоҥҥо туһалаах буолар диэн ити баар долгуйаары гынным. Аһаа, онон буоллаҕына, дьэ итинник буолааччы миэнэ. Как всегда. Ай, онон биһигинниин олох бииргэ буолун. Бу манна видеочатка ким ыҥырбытай, бу группаҕа АУФ Якутия ким ыҥырбытай, WhatsApp да группалаахпыт, Телеграмҥа да үлэлиибит, араас үүтүнэн-хайаҕаһынан барытынан оттон төһө кыалларынан тугу сатыырбытынан үлэлии-хамсыы олоробут. Онон биһигини кытта бииргэ буолун, бары доруобай буолуоххайыҥ, дьоллоох дьоллоох олохтонуоххайын аныскы уотаҕа үс чаастан эмиэ маннык көрсүһүү тэриллиэҕэ. Лена Данилова Бүлүүттэн иилээн-саҕалаан ыытыаҕа уонна хас күн аайы 11 уон ааһыта этэппитим курдук академияҕа эмиэ көрсүһүүлэр буолаллар. Биир да харчыны төлөөбөккөҕүт эрэ киирэн информация истэҕит, онтон дьэ бэйэҕит быһаарынаҕыт. Вот ким да кими да манна күүһүлээбэт, барыта бэйэҕит быһаарыныгыт буолар. Онон бары доруобай буолуоххайын өссө биирдэ дьоллоох, уйгулаах, быйаҥнаах толору олохтонуоҕун диэн түмүктүүбүн аныгыскы көрсүөххэ диэри.